Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anak, apay ang masatsadot ka ang mapanag-eskwela. Dagiti ngamin kaadalak, nana. Kanayon dak nga uyawan. Nalalaing da ka di ngam si ka? Saan mat, nanang? Ngam napintas kan natarda. Siyak pandak ka nung kandabiyana. Saan mo nga italtalag ida? Agadal kakit di. Tapno isagana am tinasayat ang masakbayam. Ti adal kat awan makaagaw kan ka, anak ko. Apay ngamin na naglukmagak. Sakit nagbasitak. Kunada akasla ka no impatugaw ako ribot. Ay na, anak ko. Saan nakaamabiyag ti kinapintas? Nga mabiyag na ka ti adal mo, no ammom nga aramatan to ti inadal mo. Iso nga agadal kakit din. Makapadismaya no maminsan dagiti na uyaw a kaadalak, nana. Saan ka apa-apekto iti kasta aklas iti tattao? Bye-bye am ida. Saan da kalakat adangran? Uy, ada ka no surprise quiz tayo po natin sa bali a section. Nag-review kayo kadi? Ala, sana ka nag-review. Tanapan kami nag-happy-happy kadagiti kakadwak. Ha? Napan kayo nag-happy-happy? Ngam di kay pa'y nagawis mat? Saur ka mat? Lalaki kami mat amin. Alangan mat amay may sama babae. Kasano nga rod itan? Saan tayo ang nakasagana iti quiz? Sigurado ang naka-review ni Ami. Agsakar tayo kan kwa na. Imbag no mayat nga agpasakar day chay. Kanayon ng tupay alinggan ti papel na no test no quiz. O di lamlamuyungan tayo, tapno agpasakar. Kasano kuma? Ami, ada ka no quiz tayo. Naka-review ka kadi? Ha? Medyo. Agpasakar ka man mo't nga ron. Saan na kami ang nag-review? Nagrigat gayam ti senior high. Narigat no saan mo nga ipasnak. Kano saan ka adumngag iti maestra. Kayat mo asawan? Saan nga agdengdengag? Saan mat nga iti kasta. Ti kayat ko asawan. No agdengdengag ka analaing, uray saan ka nag-review, adalat tamat may sungbat mo iti saludsod. Saan aday tati kayat ko ang mga gan? Ti kunak, agpasakar ka. Ngam no makita ti maestra nga agpaspasakarak, may ramanak amaungtan. Paidam kakit di ah. Inakman la iti tugaw kon. Ang mga noomayan ti maestra tayo. Gimuran. Ang mga no makita nak ni maestra nga agpasakar kat kaunget na. Apay a zero tinaalayo at talo. Conrad, Triofe, kan Edwin. Saan kayo kadingag dengdengag? Agdangdangag kami mat ma'am. Di mo mat ngamin imbaga nga adda quiz tayo. Iso nga rod ajak imbaga nga dakwis tayo tapno makitak dagiti estudyante adumdumngag kan saan. Nangagmi dagiti insuro yung nalipatan mi, ma'am. Quiet! Saan nyo atultuladan dagiti atalo? Nagtultuloy akastoy ti maalala no ada test kan quiz tayo. Di da namnamaan ang makagraduar da. Saan ton ma'am? Ag-review kami ton analaing. Basta paggraduaran da kami. Nulakat ag-review kan agdengag kayo, ada namnamayo ang makagraduar. Ngam no kanayon a zero ti maalalayo. Lading itak, ngam agulit kayo. Delikado no saan tayo ang makagraduar. Diyak kaya ti agulit. Sigurado lakit ding agladingit ni Lolo no saan ka makagraduar. Imbagak namin kan kwa na analaingak ti pagadalan. Masapol nga gramid tayo ti addang, tapno saan tayo nga agulit. Anya nga iti maisingasin mo nga ramidan tayo. Tapno mayat ni Ami, wenno ni kuribot nga agpasakar kada tayo, di gayaman tayo. Pinadas ko nga rod akin na sarita ngam di namat kayat. Amangan ka no mairaman apagungtan ni ma'am. Kastoy langan ti aramidan tayo. Anya day na panunot mo. Epektibo nga tamat laang.
Kampay di. Armam, Conrad. Ha? No agbalin a girlfriend mo, pasa ka rin na ka. O di, pasa ka rin na kami, mat. Rimwar amin ang akaklasem ami. Di ka mo pa nag-recess. Ay, dito yakon, ma'am. Adabalon ko alinintaan na loom asaba. Ikan ka tadumat da ito eh. Naimas tililing ta na lumasa ba? Mula yung kadi? Ay, wan, ma'am. Mula mi kaninanang ko. Anya kadi mo ti trabaho ni tatang mo? Diyak pa'y nakita ni tatang ko, ma'am. Masikog kanupay ni nanang ko, idi pinanawan ni tatang. Kayat mo asawan? Nilaang nanang mo ti kadwam iti balayo? Wan, ma'am. Ngam na daduma. Umay ijabalay ti gayem ni nanang abakit abalasang. Agbakasyon ijabalay ni ninang ko nga Edna. Kastagayam. Barang day taaninang mo ti mangtulong ka, no agtuloy ka iti kolehyo. Sapay ko, ma'am. Nasingpatmat kanya. Igaid mo ti agadal, apo. Kasanon no awanak daun. Kasanon tupay ti biyag mo. Manipod na kiasawa man ni nanang idinabalo. Imbati nakdituyon sidong mo, lolo. Gaputaan mo na nga dabasit pensyon kao. Idi nagtrabawak iti may sa apaktorya. Hanggang basit laeng mati mapimpensyon kao. Kasano ak nga tanaawan ka, lolo? Isungarod nga igaid mo ti agadal. Tapno adda pagsamma kadam to. Damag kaw, asaan ka kanwa napasnek iti panagadal mo. Asino mo tinang ibaga, lolo? Ni maestram. Nasabat ko, idi kalman. Kat day tatimbaga na. Kinumusta ka nga main. Rinabak na kalaang ti maestrami, lolo. Ay, ulitag timbagakan ka. Si kamot lang ti mairano no makaadal ka. Saan kat asya? Wanya, umanugot kay timbagak, ngarmam ni kuribot, tapno adda pagsakaran tayo, Conrad. Jack kayat ngay. Intunsong batan nak. Ibagadagit din amay sa akuribot ti kayan ayat ko. Sahanan. Saan mo mat nga asawangan ah? Aramatan tayo lang nga pagsakaran, tapno makagraduar tayo mat. Kayat mo ka di ti agripit? Ha? Ay sana. Jack kayat ti agulit. Matlagayam. O di armamon ni kuribot. Isunto ti mga ramid iti homeworks mo. O di pasakar mo tumat kada kami kini Cleofi. Apay no sikat ti mangaram. Kasano? Kat sinungbatan na ko ni Cleofi. Agselos day jay. Anya? Kayat mo asawan. Da kayon kan ni Cleof eh. Anya pa ingay. Isungar mamatan ni kuribot. Sige. Ipagpagapok iti panaggagayim tayo. Hello, Mari Edna. Nakaawag ka mat. Saan ka di adanda ni agturpos ti inaanak ko, Mare? Ay na, Mare, sumagmamanupay abulan. Siyak to ti gumatang itibado kan sapatos na, Mare. Pudno ka di dayta, Mare? Ay na, pakaragsakak nga igatangan ti inaanak ko. Kakaiso na nga isula ang ti inaanak ko. Ay na, ibagak to dayta kan kwa na, Mare. Ay na, maragsakan lakit di ti inaanak mo. Itapay laeng, agurno nga iti igatang ko. Ay na, Mare, imbaglakit di taadda ka amang tultulong kanyak. Diyak pay lang malipatan, ti panang tultulong mo kanya, kidagsaksakitak pay laeng. Inan-anusan na nga inas asikaso, iti babalasang tapay. Nabayagan day jay, Mare. Uray na bayagan, ta saan ko ang malipatan ti kinasaya at mo agayem. Unay daytan. Sige nga, Rudan. Ulitak ti agyaman. Bye, Mare. Ami, mabalin ka di. Di nakaguray ti bagakan ka. Anya ka di bagam kanya. Ang amin, kadagiti kalabas. Saan anasaya at impakpakitakan ka? Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakam, Conrad. Day tangamin ti kanayon nga ibaga ni nanang kanyak. Isumat lagayam ang nagsingpat ka. Amom,
Gapu iti kinasingpot mo. Pumimpintas ka mat iti panagkitak. Di na kumamatrabakan na kasta. Amok asa anak anapintas. Gapu iti sobra kinalukmag ko. Miss Dabiana ko nadan tupay kanyak. Uray dabyana ka. Tanapintas kalata iti imatang ko. Anya napintas? Nagalas tupay. Adan samat itantanamitin mo. Ah, Anya ka di dayjay? kwa. Inulit ko lang taimbagakan ka. Pumimpintas ka. Patsinak kuma. Kasarsarita mo titay ni Kuribot. Rinugyam ka din nga Arman? Katuna. Kasla na matimat. Nulakat agbalin akaayan ayat mo, di na ka mabalin apa idaman. No ibagam apasakarin na ka no adda quiz when no test tayo. Agtutur kayo kadi. Awan pa panan na. Umamon tumot laeng. Awan ngamin gagayem na. Tawan timayat ang makigayem kan kuana. Kasano ko mga addamayat kan kuana kat kanayon mat nga awan kwartana. Sa maysa, saan a presentable agayam? Nagalas mo't ngamin. Awan mayat amang ilibre kan kwa na. Tasan pa'y mo't amang ilibre. Iso ka na yun ngagmaymaysa. Nangruna no reses. Kat, kasanon? Inton ko nam amaalilaw mo kat sungbatan na ka. Di, da kayon ton akanayon ti agkuyog. Oh, ay isa na. Kasano nga agpaiso? Ay, jak kayat nga ibagada dito iskwilaan. Akayan ayat ko ti kuribot. Daita ti parikot. Ay, Natayag ken nataer. Kakuyog na. Kuribot. Kumamot ano na pintas. Ano Sam? Tapno adda pagsakaran tayo. Malaglagip ko timbaga ni Conrad itay dya pagadalan. Italaang nga danang ibaga na pintasak ka no. Dinak nga taluklok ko eh. Ngam, anya ko matipanggapuan na amang luko kanyak. Anya nga iti maganap na. Mariribo ka naklakit nga ron. Tas lapay kit din kayat ko makita kan makasarita. Anya nga taday to yan. Agsagana kay ti ibagam kini ami. Bareng mapayat mo. basit lang apanang lamyong kan kiday. Amangan numapantin nagkunti kuribot. Nya. Agbalin to akaayan ayat mo. Kuribot pa ilang ti awag mo. Darling, weno hani ko namut ah. Hani asasawamat. Ar-aramidot da ito'y. Tapno adda pagsakaran tayo. Loko. Ay na, piman mat ni ami. Kaasi, numainlabken ka. Ay, agtal na ka man. Sikati nakapanunot iti da ito akalukwan. Mayat ka met, luko. Una, tapakairanudan tayo atalaw. Itaman pa'y, anak. Naganaygay kan nasapa ka amapan ije pagadalan nyo. Ha? Adala aramidek amasapa ije pagadalan, nanang. Itala ang amakita ka at naragsak. Ada ka di rumbeng amaamwak? Ninanang mat. Anya ko mangay tirumbang amaamuam. Itala ngamin amakita ka akasta. Kas lakarkar na ti kinaragsak mo ita. Saan mat, nanang? Sa anak mat naragsak? Ipalagip ko laang, anak. Into naram ko mati panagadal mo. Day talhaang timangilong awkan ka, iti agdama a kinarigat ta. Good morning, Miss Beauty. Nasapa ka mat ita. Ha? Nasapa ak ka di? Wan, sigud ngamin. Ano ti oras lang ti serak saka umunag iti classroom. Ada nga min nabatik ije classroom tayo. Inakitaan, bareng awan pa'y nakaala. Anya ka di da na batim. Tulungan ka mapan mang kita. Anya nga iti bagak. Apay akas iti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di da na batim.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas kanayon asutilin da Cleofe, Edwin ken Conrad ni Ami. Gapo iti kinalukmag ken kinabasit da itoy. Gapo tanalaing ni Ami iti pagadalan. Nakapanunot dagiti talo iti pamuspusan. Tapno makasakarda ken ni Ami. Insingasing dangaron nga arman ni Conrad. Tapno intun mapaayat ni Conrad ni Ami. Kat addan to pagsakaranda. Papagayam, denggen ti tuloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ami, tulungan ka amapan mangkita. Anya ka di dahi nalipatam? Anya iti bagak. Apay akas dyan iti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka diti ko naman nabatim. Ha? Dyan man binulod ko a libro ti kaaruba mi. Masapol na ngamin ti libro. Nabatik ijaw nagti classroom. Sige, kaduan ka, tain takitaan. Kuyugan na kamapan iti classroom? Di mo ka di kayat nga agkuyog ta amapan iti unag ti classroom? Mas daawak lang amin. Taitala ang akayat mo ti makikuyog kanyak. Saan ka di nga imbagakan ka? Nga itala ang anak ka amirisak. Nasingpat ka gayam. Isuan na patag ka kanyak. Bayam ko mga ipatag ka. Pudno ka di dahi nga ibagbagam? Pudno launay. Promise. Fix man. Sa anak ka di amay karing agbalin agayim mo? Saan abagay akitaan ti panagkuyog da Conrad kan Ami? Basit ni Ami, idinto ta nagdakkel mo't ni Conrad. Beauty in the Beast ko naman. Hay, piman mo't a Conrad. Agpamarang anapod no, tapno adala ang pagsakaran tayo. Tapno makagraduar tayo. Saan lang ani Ami? Kanda iti kaadalan tayo ti makaturpos. Agkolehiyo ka kadimat? Makitan to. Ang damit ngamin kapkapoy ti utak ko. No may papan iti panagadal. Oray siyak nga rod. Ngam ko na ni Lolo ang masapul ka nung agadalak. Tapno na saya at to ka no ti masakbayak. Ami, awan mo ti libro dito'y ayan titugaw mo. Saan nga ta dito'y tinakabatsak? Ti amok ngamin kat dito'y. Amangan mat no saan dito'y tinakabatsyam. Siguro. Apay nga ngawan matan. Dito yak to asidag mo nga agtugaw. Ha? Kaya't nakakatugaw? Saan ka di ada kayo kada Cleofe ka ni Edwin ti kanayon nga kakaabay? Kwa. Agtugaw da iti asidag ko. Imbag no kayat dati agtugaw iti asidag ko. Masigurado ka kayat da. Imbagak ngamin anasingpat ka kaabay. Ada kadakwada. No kayat dak nga kaabay. Ngam na siyak. Awan parikot. Napan ka din ni Cleofe di pagadalan, Lolo? Apay ka day. Asino ka? Siyak ni Edwin, Lolo. Kadalak ni Cleofe. No ka adalam. Apay nga imay kapay ditaw. Saan mo't adito iti pagadalan? Dagas ako malolo. Agkuyog kami ama pa ni di pagadalan. Apay ang masapul nga kuyog kayaw. Agad adal kayaw. Ngam day tapay lakuyog-kuyog ter aramiden yaw. Tapno adda kadwana ama pa ni di pagadalan na, Lolo. Ubing pa'y idi ni Cleofe, ngam makawaya siya na mapan iti pagadalan.
Itakaday tadakelain sa umay mo kadwain. Awan mo ti madi iti aramidak, lolo. Ay na, laklakaya na kaon. Amok ti panggip mo iti apo kaok. Ala, yung kakit din iti pagadalan yaw. Anya day ta dagas-dagas. Recess tayon. Saan ka di arumwar, Ami? Adabalon ko a bananak yo. Ado daytoy. No kayat yo, ikan kayo. Ni, naimas di ba nanak yo? Inak gumatang iti inuman tayo as soft drinks. Ngam, ikanak di ta bananak yo. Wan Cleofe, ado nga min tinluto ni nanang. Isong ay nadokmat tinangala. Kaya't mo asawan? Ada ilak amam, amangan iti balon mo? Iso nga ado ti inalam ako nam? Tapno inton mangmanganak kat ada dumawat. Ada itid ko. O sige nga ron, inton maminsan, adwam ti alam tada kami ti gumatang iti mainom. Sige, awan parikot. Ibagak ka ni nanang tanayunan na ti luto na. Masapsapa nga min amariing iti bigat. Mabalin tayo ti ag-happy-happy. Saan tayo naparikot ti pagsakaran tayo? Inton madanon ti exam. Ngam di tayo pa'y nakasarita ni Ami. No kayat nanto ti agpasakar. Masigurado ka kayat na. Tanakunanan to pa'y nga ilakam na tayo iti makan. O, di kaawatan, adi na tayon paidaman. Saan na tayo matsiguro a paidaman? Ngam maamak lang iti maestra. Saan ka di nga iparit ti maestra ti agsakar kan agpasakar? Dahita tipod no. Mairaman amadusa ti agpasakar. Di, ay aywan kan lamyo ngam ni kuribot. Anya nga ro ti aramiden tayo? Tapno masakar tayo amin dagiti sungbat na iti papel na. Mangala tayo iti carbon paper kan papel. Ikabil nanto iti addag ti test paper na. Inton malpas sa makasungbat, ipasa na itinalimad ti papel. Tapno sakarin tayo mat, kasta ka di? Wan sa karon tayon tumaton ti sungbat, babaan iti na trace ti carbon paper. Nang, numasapa ka no bigat amariing. Nayo naman ti ilutom a bananak yo. Apay, adda ka di kadwam amangan? Adda talo agagayam ko nanang. Mangala ka no iti bananak yo. Mangala da ka no mat iti soft drinks. Ay, pasensya ka no awan bait itid ko akwartam Amumat nga awan sa bali a pagsapulak. Maawatak mati kasasad ta nanang. Isuhan na da kwartak. Tila ang importante ti gatangag. Agyaman naktaman nakaawat ka. Tidaduma dita nga estudyante. Agpasugnod da no awan maitid kadakwada a kwarta. Saan ko nga ramidan day ta nanang? Amok mati sitwasyon ta. Dayta ti pagyamyamanak iti Diyos. Taman nakaawat ka nga anak ko. Uray syakmat nanang. Nasingpat kamat kanya. Mariknak, ako mapkapsuta ko na pok. Mapagadal ka pa'y kumaiti kolehiyo. Sakbay nga ginanaak. Napaot pa iti biyag mo, lolo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kayat ti mapan ka ni nanang. Tas anak kayat ti asawa na. Isungarod nga ikagumaam ti agadal. Kabayatan nga daak payapok. Makaadalak nga ta, lolo. No ipasnek mo No igaid mo. Awan papanan na no di makaadal ka. Uwan, lolo. Ikagumaak ti agadal. Dahi talaeng ti maipatawid ko ken kaapok. No di ka agadal, awan to ti pangnamnamaam. Apay ka di asaan ang nagadal ni nanang, lolo. Pagad-adalak iday, agam sabali mo ti nararamid na. Nagsikaw kat sika ti anak na. Saan kun to atuladan, lolo? Nasaya at mait no saan ka tumulat kinkwana. Nga agsikaw ga di pa'y nakaturpaw iti panagadal na. Istrikto mat gayam ni lolo man niya. Apayan ako na maistrikto. Dagasan ka kumaitay. Ngam imbaga na ama di ka no ti kuyog-kuyog. Saan ka no mo tapagadalan ni Jebalayo? Tapay anapaanak ijay. Nagsarita kami ngamin.
Kat imbaga na ang masapol ang makaturpusa. Imbagkan ka ta pensyonado ni lolom at da pagadal mo. Basit laang ti pensyon ni Lolo. Sika, napigsapay mo't dagiti dadakkel mo. Di mabalinda ka pa'y nga isakad. Yam ti saludsod, kabalak nga ta ti agadal. Narigat ka no ti kolehiyo. Day tamot ita ti parikot ko. Sa anak mo't ngamin analaing. Imbag ni ami ata nalaing. Angam, awan mo't la siguro ti pagadal day jay. Awan lakit di Awan to pa'y kwarta na ang mapanagadan. Ag kolehyon to lakit din. Ano man ti bilbilang ang makwarta, nanang? Nangalaam ka di? Iso akanayon ka nga ilutuan iti balon mo ang mapanagadal. Imbis a kwarta nga itidkukan ka, orno nga tapagadal munto. Ikagumaan tama ka adalak, nanang. Day tamot ti arapaap ko para kan ka. Narigat ti awan adal na. Di ka makasapul adagos iti natalged at trabaho no awan adal mo. Uray ko mano nalawa mat ti bangkag ta, nanang. Saan mat na nagbasit mat? Dayta ti kakaiso na nga ipatawid kuntukan ka. Iso amay mayat no makaadal ka. Ada nga taumdas nga aramatan ta, nanang. Dakkel ti maitulong na no nangato ko madagiti gradom. Ikagumaak na nga to ti gradok. Tapno mabalin ko ti agaplay akas scholar. Umadanin ti exam. Masapol nga agripaso kayo anaimbag. Diyak kayat nga danto manan nababati maala na. Wano ma zero. Ikarit nga agripaso ak, ma'am. Nangaton to ti maalak iti exam. Kasta akmat, ma'am. Nasaya at nung umato ti grado yu amin. Adda ngamin bagsak ti grado na iti napalabas sa grading. Nagtultuloy akasta. Saan na makagraduar ti mabagsak iti exam? Nalawag ka di ti imbagak. Ulitak, igaon ti agripaso, no kayat ti saan nga agulit. At iti ginatang ko a carbon paper. Iso ti itad tayo ka ni Kuribot. Ikabil na itipandag ti test paper na. Una, kalpasan na. Itad na iti nalimad kanyak. Sakaran tayo mat. Uray awan ti agripaso, no at damot pagsakaran tayo. Nauto tayo na di ako ribot. Pagarup na napudno tayo agayam. Di mo't lagayam pakairanudan tayo kan kuha na tinapatag. Wanya, napasungbat mo ka din ni Kuribot? Saan ko pa yan napasungbat? Ngam, madlaw mat nga si dagan tirik na kanyak. Mabalin ko latalo kwen. Lalaingam ti mangloko Tapno ada pakairanudan. Katuan mat, nakasagana pa yung ti carbon paper. Nga aramatan na pagsakaran tayo. Hello, ninang. Nakaawag ka mat? Kayat ka laang ako mustaan, basang. Nangato ka di matlaang dagiti gradom? Nangato matigradok daytoy napalabas, ninang. Ngaminton bigat pa lang ti examin mi. Lalaingam, basang. Mayatan kami kaninanang mo no nangato dagiti gradom. Ipaspas na ko mati agripaso, ninang. Nasayaat nga rod no kasta. Day talaang ti dinamag ko. Ala, kastapay nga rod. Bye. Bye, ninang. Ami, ikabil mo man dagito'y carbon paper. Kan papel di taandag tipad mo. Apay na gito'y a carbon paper kan papel. Inton agtest tayo. Kargaam itipad. Kan carbon paper iti andag tetes mo. Tapno makopya iti papel ti answers ko? Wan. Dahil talang ti aramidam. Noon answera mo ti daduma. Ikatam, kat ipasam kanyak. San abalay? Tasaan mo't amay may sa ti carbon paper kan papel. Maamakak, Conrad. Amangan no ada makakita. Saan ka ngagdanag? Taijay tayo matlikod nga agtugaw. Awan ti makakita. Kasano nga tanong makita ni ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko? Doon tinanswer Ramon. Ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pag-inara sa asa nyo di talikod, Conrad? Ha?
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di liwayan adenggan, tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mayro, kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta nagpamarang anasaya at ni Conrad kan ni Ami, namatimat ti balasang. Nang isagana dagiti talo iti carbon paper, kan papel. Nga ikabil ni Ami iti andag ti test paper na, tapno adda pagsakaran dagiti talo. Idi madanon ti eksamen, maamamak ni Ami iti impaaramid da Conrad, kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano nga ta? No makita ni ma'am ti carbon paper iti addag ti test paper ko. No adun tinansir Ramon, ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pagin inara sa asa nyo di talikod, Conrad. Kwa ma'am, jay, kwa, ada nakitak nga agtaytayab nga insekto iti likodan ni Ami. Sige, adabit papanak. Mabiitak laang behave kayo amin. Yes, ma'am. Nasisingpot kami ma'am, siyak ti agbantay, no adag ngalaw-ngaw. Wanya, awan ka dipay, Ami. Iniawat ko ka ni Conrad. Alwada niyo, tama nga nada makakita. Nalpas kayo ka din. Sige, ipasa yun ti papelyo. Mabit lang, ma'am. Saan ko pa yan alpas? Oray siyak, ma'am. Diyak pa'y nalpas. Mabiit lang ma'am, malmalpasa kon. Please ma'am. Okay, 5 minutes ti itad ko pawayway. After 5 minutes, finish or not finish, ipasa yun ti papelyo. Yes, ma'am. Ami, nalpas ka ka din? Wan ma'am, nalpasa kon. Okay, pass your paper. Iyag mo dito ilamisaan ko. Sinakaryo ka di amin ang nakasurat iti papel nga iniawat ko kan ka itay. Saan? Tay di inala ni ma'am ti papel mo. Nagdanag kami. Tamangan no makita na nga agpapada tayo iti ansar. Itayak pa'y ngagdandanag. Amangan numadlaw ni ma'am ti papel tayo. Dahita tinapanunot mi. Isuasaan mi asinakar amin ti ansar mo. Madandanagan iti inaramid tayo. Sana rumbang ti inaramid tayo. Apay asan narumbang? Di mo kadi kayat nga graduar kami mat? Kayat kumat ngam iti legal awagas. Urayan ni awagas ditan. Basta makagraduar kami. Mayatan. Saan nga ta maduktalan ni ma'am ti inaramid tayo? Nagbasit abanag. Apay ang madanagan kalaunay. Kasto niya tatirik na ti saan anaruam nga garamid iti may kaniwas. Kaya't mo hasawan. May kaniwas ti naramid me. Madlaw ko nga da pa kariribukam. Anya ka di dayta anak ko. Di nakigayem dagiti sigud amang sutil kanyak. Diyak kayat tinapasamak nanang. Apay, anya tinapasamak. Maditi inaramid da. Tapno makasakar da iti answers ko. Kaawatan anakigayamdakan ka. Tapno makasakar dalaang. Kasta nga rod ti atap ko, nana. Masapul nga agridam ka, anak ko. Dagita ti klase ti gayam. Ano saan mo ida ang mapagustuhan? Kabaulanda ka apagaramidan iti dakas. Wan nga rod, nanang. No saan ako na makikadwa kadakwada. Sigurado nga dadakas nga aramidan da kanyak. Saan ka pa'y ngarod nga agpadlaw? Anadlaw mo ti madi nga aramid da. Kunaklakit din no dagayam ko. Inalilaw dak, nanang. Anak,
Saan kan nga agpalilaw kadakwada? Wala nang kunakno na pudno ni Conrad. Saan kan nga agsennaay, anak ko? Talaga akas ta? Adda pan nakapaay, ngam adan tumat baligi. Cheers, kakadwa! Nangato tinaala tayo iti test ga po iti sirib tayo. Ayos! Makunapay mo't nga rod analaing ni Ami. Ngam, kunang numaminsan. At damat pangatiwan tayo kenkwana. Masigurado nga graduar tayo, babaan kan kwa na. Basta adda carbon paper kan papel. Adda pagkopyaan iti answer. Uray ka na yun tayo nga happy-happy. No problem. Nalaing tayo at talaga nakapanunot iti pamuspusan. Tapno saan tayo ang maparigat nga review. Tay kunada nga ruden. Apagbiyagan amin, akinasikap. Mare, imbag ta nakapasyar ka. Kunang amin ti labandera iti pagpapaayak a hotel, pumanaw kano inton dandan iti bakasyon. Alaan ti anak na iti probinsyada. Kayat mo asawan, saanen nga aglabandera ijay. Wan mare, imbagak iti manager sikat isukat ko. Siyak? Agbalinak a labandera iti hotel? Wan mare, saan anariga ta washing machine mati aramatem? Ay na, ang pagyanan mingay nga agi na ijay syudad. Agiin nanos tayo ijay kwarto nga ayan ko Mayat mat no ijay ka nga agtrabaho. Tahos tonto no agkolehiyo ni Ami. Kabaelak nga ta, Mare? Ay na mare, nalakalaeng. Dagiti abong ti kama, kan supot ti pungan ti malabaan, kan maplantya. Agsagada kayo, tainton umay a Biyernes, ada summative test tayo. Kanayon kami mo ta nakasagana, ma'am. Nalalaing kami ngamin. Nubalpas ti summative test, agsagana kayo para iti final exams, inton umay a bulan. Awan parikot, ma'am. Nakasagana kami. Ibagbagak kada kayon anasapa, tapno awan rason nga damabagsak. Ti saan ang makapasa iti summative test kan finals, saan ang makamarcha inton graduation. Agulit. Awan ti agulit, ma'am. Nalaing kami aminain. Nagagat kami ngamin nga agripaso iti leksyon may. Oh, Ami, apay adi ka matagtagari. Ada ka di parikot? Ha? Ay, awan parikot, ma'am. Nasakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, inka mangala iti agas iti clinic ti pagadalan. Payajak makita nga agripaso ka kadagiti leksyon mau apaok. Papadam kaday, takanayon ka matarumrumwar. Ijayak balay ti kaklasek nga agreprepaso, lolo. Imbag ijay, taag titinulong kami nga ag-review. Adda nakaibaga kanyak, nga adda ka nun kaayan-ayat mau. Agpaiso ka day. Ala, saan apod no day ta, lolo? Awan kayan ayat ko. Gayam ati adda. No mabalain, saan ka pa'y kumaamaki ayan-ayat? Huming ka pa'y. Saan ka maibusan iti lalaki? Ay, unay kat ta maibusanan, lolo. Kastaman ide ti imbaga kininanang mo. Ang di nakintaltalag. Iswada ijay, nagana kabalasang. O sige, lolo. Ada pa'y aramidan mo iti balay ti kaklasek. Ay, sorsor ka la, sorsor. Hinton kwan, saan ka nakagraduar? Sa dino nga iti pagpasyaran tayo ita. Nuin tayo agpasyar, ni Cleofi ti partner ko. O di awisam mat ni Ami, tapno at ka-partner mo. Awisam nga agpaiso, tapno damot partner mo. Agmay may sakakit din. Ay, pakpakawan, nunipay mo't Ami. Saan a presentable a kaduwang agpasyar? Pangrafrod lang ni Ami. Saan na napintas? Saan pa'y makita no iti kasipngetan? Isukit din ti kadit ko. Never mind. Uy, nalipatan yun samatan. Makagraduar tayo gapuken kwa na. Siguro, madama ti ripaso na ita.
Idinto tada tayo kat happy go lucky tayo laeng. Kasta ti kunada ama sirib. Amuna ti agbyag. Ala, intay kit di nagpasyar. Bayan tayo ni aming agribyo para kada tayo. Igatangan tayo lang iti carbon paper kan papel. Nangaton ti maala tayo iti summative test tayo. Ninang, ada ka di pa'y bakante, iti ibagbagam a para labakan, para plancha iti hotel a pagpapaayam? Inton agbakasyon kayo, balasang ko. Apag isunto, inton makagraduar ka. Barang no agtuloyak matlaang iti kolehiyo, Ninang. Basta lalaingam. Ti kinagagat nga agadal. Matunoy na ti arapaap na iti biyag. Sapay ko matagbaligi ak, Ninang. Didak to siguro ikuskuspil dagiti kaadalak, no agbalinak to a professional. Apay nga ikuskuspilda ka ako nam. Gapo iti kinalukmag, kan kinabasit ko. No may papan iti kinalukmag mo. Maikat dayta, babaan iti diet kan exercise. Kanayon ka exercise. Tapno maikat iti taba di tabakim. Padasag man ngagpayso ti kanayon nga egersisyo. Ag-jogging at iti binigat. Wan, dakkel ti maitulong ti exercise iti bagi basang. Kan pilyam dagiti ipaunag mo. Summative test tayo na bigatan. Naka-review siguro ni Ami. Uray da tayo. Naka-review tayo, met. Nangatulakit di manon ti maala tayo iti test tayo. Una, ingaid tayo ngamin tinag-review. Kaano pa'y nga ingaed mo ti nag-review, aber? Di ka natagari. Ang mga nuwad na makangag. Imbes at amuda, ket nag-review tayo. Awanin na, mabuking tayo. Mayat, abiyag ti kastoy. Oray saan tayong ag-review? Nangatulat tati maala tayo. Hello, si kakadiday to'y Ami. Wen, ma'am. Sarak ang makaumay ita tamadmadi ngamin ti bagik. Maudi ako nga ag-test. Sige iha, ikan kanto iti panawon mo nga ag-test. Sa nabale, tamok mat ana nga to ti maalam iti exam. Agyaman ang iti konsiderasyon nyo, ma'am. Awan anyaman na. Ang ibagak itaken kan. May saka kadagiti pagpilyan ang maikan iti pamadayaw inton graduation. Agyaman ang unay, ma'am. Ti magunod mo kat babaan iti gaget kan anus mo. Saan mi abasta maitad aman nursuro dayta, Ami. Apay ngay, dandanin ti test. Ngam awan pa'y ni Ami. Kasano tayon? Sapay nakasaganan ti carbon paper kan papel tayo. Apay na awagam, Conrad. Ibagam amang rugin ti summative test. Awagam adagos. Kabayatan asan pa'y asimrek ni ma'am. Manal matay ako ribot. Apay anala daw, kat amo nang ada summative test tayo. Sige, awagak ni Ami. Ay, awan day dyan girlfriend mo. Ah. Umanagin ni ma'am, oh. Awan pa'y laeng. Uy, saan ko ang girlfriend day ako ribot? Hello, Ami. Apay nga'y mahawag ka, Conrad. Danda ni Mang Rugin ti test. Apay nga awan ka pa'y. Nagpakadaak ka ni ma'am. Madmadi ngamin ti bagik. Kaya't mo asawan, aglangan ka ita. Wen, Conrad. Diyak ngamin kabailan. Malamin ako una ay arumwar. Ha? Kasano nga rudan ngay? Anya ti kasano ako nam. Kasano ang makates ka? Maudi akto kano, kunan ni ma'am. O sige, Conrad. Bye. Anya? Oh, apay akas to tirupam. Masakit ka nun ni Ami. Saan ang makaumay? Nagpakadapay ka nun ka ni Ma'am. Anya, naspak nga rudan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo tinamnamaan tayo nga agpasakar. Delikado tayo no kastoy. Saan tayo mo ta nag-review? Sapay ko na ni Ma'am. At tinababa ti maala na iti summative test. Kan finals. Saan ang makagraduar? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil.
Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, madanagan ni Ami, iti impaaramid na Conrad kankwana. Di na ngamin mairusok, ti mangluko. Nadlaw nga rod iti inana daytoy. Iso nga imbalakad na, nga agridam daytoy. Kan saan apaaramat, iti madi nga aramid. Kabayatan na, nagtultuloy ti kinabalog dagiti tallo. Idinadanon ti eksamin da, saan anakapan ni Ami, kat madanagan dagiti tallo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnama tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo't dinamnamaan tayo apag sakaran tayo. Delikado tayo nakastoy. Saan tayo mata nag-review? Sapay ko na ni Mama. At tinababa ti maala na iti exam. Saan ang makagradwar? Ha? Aday ka ni Mama. Igam na dagiti nagado at test papers. Sigurado lakid di. Ang nababa ti maala tayo. Apay nga nagsakit ni kuribot. Ay, awanan. Naglangan ng tipag-asa tayo. Naglangan ka adi na oras, anak. Sapay, examyo ako nam. Inawagak matkit din ni ma'am nanang. Imbagak amadmad iti bagik. Nasayaat nga rod no inawagam. Tapno ammo na amasakit ka. Adamat kiti pagsayaatan ti panagsakit ko nanang. Ne, apay ako nam nga adda pagsayaatan ti panagsakit mo. Tapno awan pagsakaran dagiti tallo. Amangan no ipandagdamanan ti papel kan carbon paper iti test paper ko. Madaksanak no maduktalan ti maestra. Ay, talaga amadi ti kasta nga aramid. Talaga nga agbalin asadot dagiti kakasta a klase ti estudyante. Wen nga rod nanang. Mangnamnama dalat ta iti sabali. Di dakat ag-review. Alang nga rod anak ko. Agpaimbag ka. Maturog kan. Tapno daras ka agimbag. Kaya't kayo ang makasarita iti opisina. Da kayo, Conrad, Cleofe, ken Edwin. Aapay ka di, ma'am. Iti opisina ti pagibagak, napatag ti pagsasaritaan tayo. Inton reses ka di, ma'am. Inton walpas ti klase inton aldaw. Mangaldaw kayo pa'y nga umuna, sakbay nga umay kayo iti opisina. Uwan, ma'am. O sige, Sus, ano nga tatiba ka ni ma'am? Amo pa yan. Saan nga taga po iti resulta ti test tayo? Delikado no kasta. Amangan no di tayo mat makapasa. kayat ko ang makasarita dagiti dadakkelyo. 0 kayo ngamin iti test yo. Kasano kayo kuma ang makagraduar? Paggraduaran da kami amam. At dapay mo ti maudi ates. J-finals. No lakat na nga to amin ti maalayo ti finals, barang makaabot ti grado yo. Ngam no na baba, lading itag. Kanayon kumat nga imbaga nga agrepaso kayo analaing. Ikagumaan mi iti daytoy finals, ma'am. Pudno dayta, ma'am. Ikagumaan mi ti agripaso na imbag. Last chance yo daytoy. No nababa pa ilaang ti maalayo, awan mabalin ko. Talagang amin anababa ti grado yo. Pangasim, ma'am. Saan mi akaya ti agulit? Uray saan nyo akaya ti agulit no saan kayo mat nga agreprepaso. Kasano kumaang umato ti grado yo? Ay, basol ni kuribot daytoy. Apay ngamin ang naglangan. Nangato kumatinaala tayo. Barang daytoy sumaron no nga exam. Kat nangaton ti maala tayo. No addanton ni kuribot ami. Sa bagay, isula ang tinamnama tayo.
Sayang ti kinalaing ti loka. Tas saan mo't lang agtuloy ti kolehiyo. Wana, anya ko mga iti pangalaan ti inana iti pagtuloy na. Siguradong agmulan tulang iti kamote kan saba iti bangkag da. Anya pa yung ay tinamnaman nyo ang mapasamak. Imbag no aglako iti bananak yo, ta sigurado. Agmula idinto tada tayo, mapantayo agadal iti syudad. Kasanon, no saan tayo ama kagraduar? Basta, agsakar tayo kinyami. Makapasa tayo. Ginamnama ka makaturpos ka. Taday tatisang kaibagam. Alanganin mo't gayam. Ika gumaak da iti finals, lolo. Makagraduarak to. Kung nati maestra yaw nga alanganin. Ta nagbababa ti grado yaw. Santon, lolo. No makaturpusak, inaktumot agadal iti syudad. Nula kita makaturpos ka. Hanggang no saan? Saanan? Ta sayang lang ti kwarta. Amangan no di mo mutlang ipasnak ti agadal. Ipasnag ko, lolo. Ikarik, uray kita to. Haramid ti pakakitaan. Saan kit akari-kari nga itayab met ti kalay. Itakla ang matnagkari, lolo. Hanggang kanayon mo nga ibagaan na laing ka iti pagadalan. Hanggang saan mo't gayam. Ta nagbababa mo ti maalam no agiksam kayaw. Agtuloy ka kadi iti kolehyo? Kung nadag iti dadakkel ko, ano saan na kano ang makagraduar ita? Saan na kanon nga agtuloy? Oray ni lolo. Hasta mo timbagana. No di data pagtuloyin, di agtaray talangan. Agtaray? Papanantangay? Kumpurmi ditan. At dabasit abalay iji asidag ti talon mi. Ija itapay lang mapan. Into nagbaybayag. Uray gawit tan tumatlaing. Sige na, Rod. No di data pagadalan, kapilitan aday tanto ti aramidon ta. May mayat ko man no makapanta mo ti syudad. Kung nadamot asayang ka no ti kwarta, no saan ko nga ipasnag ti agadal. Kastamot ti kunan ni lolo. Mabalin mo ka din ti mapaniji pagadalan, basang? Waninang, kabaalakon. Agsubliak manin iti syudad. Into nagbakasyon kayo. Umayak to manan, ta umay kay sukunan. Umay kami mati dyan syudad, ninang. Uwan, basang. Mabalin mo ti trabaho. Kabayatan nga awan tupay klase. Kaya't ko mati trabaho, kabayatan nga awan klase, ninang. Ado ti part-time at trabaho ijay, basang. Mabalin mo't akasaritak ti busko ijay hotel, tapno ang trabaho ka ijay, akas part-time. Aganad ka nga rod iti panagbiyahem, ninang. Agyaman balasan ko. O sige, agpatuloy ang arudan. Inakmatan, ninang. Ang mga no agsama tibtes sakmat. Ijay kan office kong agtest, Ami. At the teacher ijay akaduam. Vacant period da. Wan, ma'am. Ay, kumusta da, Cleophie? Edwin kan Conrad, ma'am. Nangato ka di matinaala da? Agpapada daan na 0. Ang mga no saan da makagraduar. Kasta ka di, ma'am. Kaasi damat nga rod no saan da makagraduar. Awan pa basulan da. Takanayon kumot ida palagipan. Kan ada na kaibaga kanyak, akanayon da kanungamin nga agbalog. Isumat lagayam nga 1 oras da nga agripaso, ma'am. No kasla kumaamin kan ka nga estudyante, awan parikot ti manursuro. Igagawid ko ti agadal. Takayat ko ngamin makalungaw kami itirigat kaninanang ko, ma'am. Kasta tinasayaat nga anak. Amo na nga isaganaan tinasayaat amasakbayan na. Apay anak kami suot ka amang kitkita ka ni Kuribot. Nusan ko man naglangan day ta kuribot. Adda ka man amnama mi kinikliyofi ang mapanagadal ije syudad. Saan mo pa'y nga ipadlaw ti suron mo kan kuana? Tapno pasakaran na tayo inton finals. Kung nadamot nga alanganan na makaturpos tayo. Imbag ko ma, dumasakar tayo amin nga answer na. Adda damag nga mga nuyalis da ni kuribot iti sabali a seksyon. Tapay nga yalis da. Jak mawatan. Adda ka no nang kindaw nga yalis da iti sabali a seksyon. Saan nga ta? Nga iso tinagkid daw?
Awan timbagada kasta. Hello, Mare. Inaramid mo ka diti imbagak. Wen, mare. Napan ko kinasao ti maestra ni Ami. Kinid daw ko, ayalis na iti sabali a section no madanin ti finals da. Nasayaat. Imbagam ka diti makagapo. Saan ko nga imbaga ti inaramid ti talo a kaadalan na. Basta nagpakaasiak, ayakar na no dandanin ti finals da. Ay, dagita mang namnamalaang kankwana. Di da namnamaan asaan da akadwa inton final test da. Wen taijay sabali a section ti pag-eksaminan na. Kaadalan da iti sabali a section kunak man laangan. Nasayaat mat, tapno di da maaramat iti kalukwan ti inaanak ko. No kaya't dati makapasa, agrigat damat Saan kat asabali ti agrigat para kadakwada? Wen imbaglakit din tanasingpat ti maestrana. Man nakaawat. Agyaman tayo iti apo, no kasta. Hala, dayjay laang ti kayat ko amaamuan. Kasta pa'y nga rod. Bye! Awanan ti parikot mo, anak. Nakasaok ti maestram. Kinid daw mo nga ialis dak iti sabali a section, nanang. Wen, ngam kuna ti maestram, nga inton madanon ti finals. Kayat na ngamin nga agyan kalata iti section na. Agyaman ak, nanang. Didak maaramat dagiti sadot nga agadal. Mangnamnamadalat ta iti masakarda. Imbag tainsi nga sing nininang mo ti aramidak. Di na kayat ti naramid da kanyak. Isu nga imbaga na ti kasjay, nanang. Agyaman ta nininang mo nga Edna. Isu ti makatultulong kada ta. Wen nga rod, nanang. Uray awan ni tatang ko. Takasla duha kayo mat nga inak. Wen babalasang kami pailaang idi, aggayam kamin. Saan ka di agpada kayo nga ulila, nanang? Pudno dayta, anak ko. Iso asaan lang agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Kasla agkapsat kamin. Ladingitek, ngam saan kayo ang makagraduar? Ha? Apay ngay, ma'am. Paggraduaron da kami mo't Saan ka di nga imbaga kada kayo? Last chance, tiintad ko kada kayo. Nagbabalat na tinaalayo iti test. Ma'am, pang-asiyo. Ikan na kami kuma iti konsiderasyon. Wen ko ma'am. Maasi kayo mat kada kami Kasano ang makagraduar kayo? Saan nyo mat nga ingaad tinagadal? Inyalang-alang nyo ti panagadal nyo. Sigurado di nagpangadalan ni Lolo. No kayat mo ti makaadal, agulit ka. No makagraduar ka, isunto ti panangituloy mo iti kolehyo. Ha? Agulit? Ay, jaklaki ti kayat ti agulit, ma'am. Sumit lagayam asan ka makagraduar. Tabanlog kamot gayam. Lolo, jak kayat ti agulit. Pinaay nak. Kung naklakit day no pudno ti ibagbaga manalaing ka, ulbod ka mat. Narigat lang amin ti impates da, Lolo. Narigat tadi mo nga roding ka tinagadal. Anya pa'y tibiyag mau no awanak. Apay ko mga awan ka ngay, Lolo. Saan nga nanayon tibiyag ti tao? Kas makita mat, lakaya kon. Adayo pa'y ti bagbagam, Lolo. O sige, tadapay papanak. Nay, papanamanain. Kablaawan ka, anak ko. Si kagayam ti kalaingan. Kablawan ka, balasang ko. Mabalin tayo ti mapan iti syudad. Nakagraduar ka matan. Agyaman ak kada kayo adoan, hanang ko. Isagot ko kada kayo ti diploma. Nulakat igaud mo ti panagadal mo. Sabali manan a diploma ti magunud mo. Ikarik day tananang. At dapay nangat nga to a diploma a magunod ko. Agtaray takit din. Mapanta ni Jay kalapaw mi iti asidag ti talon. Awan tawi ta ijay. Ha? Anya nga ta? Santan tumot lang agadal.
Di tamot nakagraduar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay o alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglangan ni Ami iti pagadalan, gaputa nagsakit daytoy. Awan nga rod nagsakaran dagiti tallo, ket nabagsak damanen. Tapno mailiklik ni Ami kadagiti tallo, kinasarita ti inana ti maestrana, tapno maialis daytoy iti sabali a seksyon. Pinatgandamat nga rod tikid daw ti inana, idi madanon ti finals. Nabagsak manen dagiti tallo, ket saan daan nakagraduar. Idinto ta ni Ami, ket nakagunod iti umuna apam madayaw. Kalpasan ti graduation, plano dan ti agpasyudad. Kabayatan na, inawis ni Edwin ni Cleofe, tapno agtarayda. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agtaray takit din. Mapantan ni kalapaw mi iti asidag kitalon. Awan tao itay jay. Ha? Anya nga ta? Saan tan tumatlangan nga agadal? Tadi tamot nakagraduar. Sa bagay, agasawa tan tumutlaong. Di agtaray ta itan. Sigurado asaan na kaya't dagiti dadakkel ko ti umay makisarita kini lolom. Ibagada nga ubing tapay. Kan sigurado, asan mat akayat ni lolo ang makiasawa ak. Isong agtaray tayo. Awan maaramidan da, nun alpasta na nagtaray. Wanya, naragsak ka di? Biyagan ka baba ni itinapudno a panagayat ko ken ka. Naragsakak unay Edwin. Sapay ko ma, tadinak to pagladingitan iti dannam. Apay ko mapagladingitan ka. Ay ayatan ka unay. Iso asaan ka apulos a pagsangitan. Sapay ko ma, taag na nayon ta naragsak. Ikarikmat kan ka. Aramidak ti amin. Tapno naragsak ta ka nayon. Kasta akmat Edwin. Datan di kararagsakan ita a panawan. Iso nga umay kamankit di ditoy. Naglamin ti panawan. Arakupan ka. Tapno saan ka malamin. Ay na, nagmayatan ti ada human blanket na. Wala. Saan ka apulos a malamin? Nagdak ang mga rakop kan ka. Nagmayat iti asidag ti talon. Tadwa talaang. Awan magsinga kadata. Iso dito iti pinilik. Tapno kukwata amin nagundaway. Awan disturbo. Naimbag ta na sabat ka barok. Saan ka di asika ti sigo na kaadalan ni Cleofe? Wan lolo, apay ka di? Ay sumagmamanong aminan nga aldaw sana nagawawid. Amom kaday ti ayan na barok. Day tamot lang ti dinamag ti dadakkel ni Edwin kanyak lolo. Sino day ta nga Edwin? Kayan ayat ni Cleofe. Anya ti trabaho na. Awan lolo. Kadwami kan ni Cleofe asan ang nakagraduar. Anya? Ay, no simuro ti apok ken kuana. Anya ngay ti pagbiagda. Day ta ita ti parekot lolo. Ay, awanen di apok. Nayaw-awanen. Hello, Conrad. Nakaawag ka, met. Hello, ayan mo. Kadwam ka din ni Cleofe. Birbirukan kami ni lolo na. Saan ka diya makaungat ni lolo na? Makaungat Pangalaam kano itipakan mo kan kuana. Kwa. Kinapudno na. Awan bagas min dito'y kalapaw nga ayan mi. Loko kayo. Nagtaray kayo gayam. Kasano itan? Kunam nga awan bagasyo.
Anya nga iti kanan yaw. Umay ka man kit di dito'y pare. Mangitugot ka iti bagas. Pangalaan nga iti bagas. Awan mo't kwartak. Alangan at takawag ti bagas me. Taitad ko kada kayo. Kaasi ni nanang ko anang gatang iti bagas me. Kasano nga taitan? Numapanak iti balay mi. Ang mga no, danugan nak ni tatang ko. Mabisina kun. Awan mo't iluto tamakan. Ingkag kita iti saluyot. Kendaduma pa mabalinta nga idengdeng. Ado ti maala amadengdeng di tatalon. Namawan mo't bagas. Alunusan ta ka di ti dinengdeng awan innapoy. Wala na. Imbag tulan na makairemedyo ak iti bagas ta. Inak padasan ti mangala iti balay mi. Ingka nga rudon mangala. Ta talaga amabisina kun. Di ta pa'y makaraman mo't iti naimas amasida. Panayin lambong lata. Taawan pa'y buguong wano mantika apanggisa. Saan ka nga reklamo? Uray sakit aburido akmet. Dayta itan ti bagam. Idinto ta ko nam idi adinak pagsangitan kan pagladingitan. Imbagak aya nga min ngagsangit ka. Bagay di balay mi ka ni Lolo. Ta sana kastoy. Apay numapan kalangan iti balay ni Lolom. Kagap-gapong samot iti Jim balasang ko. Wan ninang, napanak nag-gym, tapno agtali na amayat ti postora ti bagig. Saanen akasla idi analukmag ka. Sexy ka itan. Gaputa ka na yun ka amapan ag-exercise ijay gym. Kan saanan akasla di high school ak nagbasitak. Adamat basit di makalak, manipod ka na yun ti ehersisyo. Kat, kumusta mo ti panagadal mo? Mayat-mat ninang. Ala, igaud mo ti agadal. Iti kasta, agbalin kanto a doktora. Tulungan kang agplansya ka dagiti linen kan supot ti pungan nanang. Basitan ti saan ko analpas. Saan ka di amapan ka ita ijay eskwelaan? Inton malampay ti klasik nanang. Ala, ingka nga ruden agina na. Huston to, numapan ka manan inton malam ijay pagadalan. Nasapa pa'y mat nanang. Agplansya akpay. Sanak anabannog tapno aginanaak. Sikat irumbang nga aginana. Sa anak anabannog, anak. Nalagan laang mo't ti trabaho. Tulungan ka, tapno agiddan tang aginana nanang. Ay na anak ko, saan abagay iti may santo a doktora ti agplantya. Ni nanang mat, sa anak pa'y mat a doktora? Awan papanan na, no di kastanto, anak ko. Basta igaed mo ti agadal. Wan nanang, umuli kan tumanan iti entablado amang awat iti award ko. Nabigot kayo kadain. Iso na lagip yon ti aga-awaid. Ha? Pakawanan na kami kumalolo. Kunam idi asaan mo atuladan ti aramid tinam. Saan may tatinulad mo may? Kasto isang amin tigasat ko, Lolo. Ubing ka pa'y laang. Gamadlaway na adakkel ta dyan mo. Saan akas ta tinagbanagam? No amom ti dimngag iti pamagbaga. Lading itat, Lolo. Kunak namin no naragsak yad da asawa na. Naragsak no insaganaan yu pa'y. Ngam no aggaganat kayo, ngawan met ti isu amin yaw. Kasano ngay nga agragsak kayo? Agpabawi ak. Nang nalpasan, Lolo. Kanya ngay nga raw, awanan ti mabalin tayo. Nagmayatan no may santon a doktora ni Ami, Mare? Wen mare. Bareng maragpat nanto ti ambisyon na. Kumusta nga tamot dagiti kaadalan na anang ikuskuspil kan kwa na ijay lugar tayo? Masiguradok. At dadamot dito syudad nga agad-adal. No, intuloy dati nagadal. Sapay kumaa, taintuloy dati agadal.
Dagyan ka kuman, ije nagbartakam. Amom ka dino apa yan nagbarte ka? Parikot ko tangiwat mo! Naglaing ka nga ngiwat! Awan ti ngiwat, no awan ti langgong a tao. Naglaing ka nga busingar! Inyinaw da kan samit iti tsimpo ti gubat! Kad si kangay, inyinaw da kay di tiyempo ti layos. Iso akanayon ka nga agpadanom no mabartak ka. Ayan tay kapas na ya. Tapulatak man tilapayag ko, sakbay amaturog ak. Tapnawan ti mangmangag ko ang iwat. Pulatan day tangiwat kan agong mo. Tapno may mayat. Ije karwara maturog. Ha? Saan nga ije katre? Tama nga nagpadanom ka manan. Good morning, ma'am. Ada kagayam dito yung syudad? Ha? Si kakadidaytan, Ami? Oh, nagdakkel ti nagbaliwam. Ubingak pa'y ngamin idi, ma'am. Kasla baboy ti kinalukmag ko. Ngamita, nagseksi ka matan. Pimudaw kan medyo timayag ka. Kumusta kayon, ma'am? Ijay ka di pa'y lugar tayo ti pangisursurwan niyo? Imalisak iti lugar mi balasang ko. Kay kayat ko ijay taas asidag. Nabayagan na jaknap-napan ijay, ma'am. Kumusta nga tamat ng Dakliofe, Edwin, kan Conrad, ma'am? Ay nabayagan ang nagtaray Dakliofe kan Edwin. Idi pa'y nabiit kayo ang nagturpos. Ay, jak man amo no, manumot ti anak da itan. Kayat mo asawan, ma'am? Di dan nagulit ang nagadal? Ay saanon balasang ko. Ay katsi kangay, anya mo ti pakakumikumam ita. Maudin atawan ti internship ko, ma'am. Agturpusak iti kinadoktora da ito'y atawan. Ay nagsayaatan. May sakan tugaya man a doktora. Wen, ma'am, kinagpayso na. Mapanak ita ija ospital. Nasabat ko ni Mrs. Valdez idi kalman nanang. Imbaga na nagtaray gayam da Edwin ken Cleofe idi paylaan. Di na kanoam mo no manon ti anak da. Dagiti nang ikuskuspilkan ka? Nagasawa dan? Day tama ti imbaga ni ma'am nanang. Ay, kita man lang agpayso tigasat. No kasta, saan da ang nakaadal? Balog damat ngamin idi nanang. Ay, gaputa pensyonado ni Mang Dolfo Alulo na. Ay, kasya matan tinararamid na. Ang basit ti pensyon na. Ta empleyado iti paktorya kano idi ni Mang Dolfo. Pimanaw ni Lolo, tadi na kaya ti ugalim. Sadot ka kano. Nagadulang arudon ti putot mo, kurang pa lang ti panunot mo. Apay kumakurang ti panunot ko? Isu ati kurang-kurang ti panunot na. Tamang rugin nga kabaw. Uray na kapso, talakayan. Saan nga kabaw? Amo na pa lang ti sasawan na. Apay nga rod nga ibaga na kurang-kurang ti panunot ko? Tadi ka mo tagbiro kiti trabahom. Di pa'y makaraman dagiti anak mo iti naima sa makan. Makaramandan to, no adan trabaho. Anya ko matrabaho. Agbilang iti poste ti kuryente. At ayamat kasta at trabaho, ti agbilang iti pusti ti kuryente. Agmalmalom kamot gayam nga agtamtambay. Nasaysaya at pa'y siguro no sumra ka para vulcanize iti pilid ti tren. At ayamat pilit ti tren. Ay, agkakanatan ti malablabid mo. Bisin mun samit daytan. Kablaawan ka, anak ko. May sakan a doktora. May sakan a profesional, balasang ko. Daytoy kat baligi tayo atalo. Nagtitinulong tayo, aging gaan natunoy tayo ti baligi. Ay nagmayat itirik na. No ti arapaap kat matunoy. Kayat kung agsirbi ka dagiti tattao a marigrigat, nanang. Nasaya at dita panggap mo, balasang ko. Ti panagserbi iti marigrigat. Ni Apo Diyos ti mangsupapa. Cleofe, natulit nila kay mo iti deras, gapo iti bartak na. Ingkay baga kadagiti dadakkel na. Awan kwarta kapag paagas ko kenkwana. Anya, saan ka madanagan iti napasama kan kuana? Nauma akon. Kanayon a problema ti itad na kanya. Sige, tainak ibaga kadagiti dadakkel na. Di na siguro kayaton at imangantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin iso anatulid.
Gongkuna na Jakmot imbaon ang mapan uminom iti arak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sige, inak ibaga kadagiti naganak na. Di na siguro kayatan at imaantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin iso anatulid. Jakmot imbaon ang mapan uminom iti arak. Ay, dahi talang amin arak ti muna. Awan lang arudan ti makan mi. Sige, mapanak iti balayda. Mabit lang nga rod. Sumurutak. Pare, isang atdakan dito daraas. Ayan ko ka day. Isang at. Hindi ka di langit. Awan ti mamartak iti langit. Impierno asiguro tado. Uray ka daras. Sa dalata masingkan dito'y. Impagtamom adaraas dito'y. Kunam siguro adanom, iso nagdive ka. Ipagkadakan pare. Tapno may isang adda ka. Sige, bagat. Kung ba't kano kailalam tabiyag mo, amumot adaras dito'y. Ni, kunak manusaan ka nga umay dito, Cleofe. Sa uklang dahi mo't atamasuro na. Ala. Awan lang arudan iso amin mi. Nainayon pa'y dahi ito yung panakadisgrasya na. Agyaman ka. Tawan na tukul ato lang mo. Kasla ka mo't igatan niya. Ta saan ka apulos anablo? Apay manan nga igat. Tingamin igat, oray musmusam, nagalis kat makalibas. Asta ka, natulid ka lang arudan, ngam saan ka anan ano. Dahil di pakakita, may tikinalain ko. Nalalain ka pa'y kumaano makabiro ka iti trabaho. Oray basurero laang. Mayatan day jay apang suportam kada kami. May kita basueron. Imbag pa'y day jay tama ko na nga trabaho anadalos. Ngam si ka, anya ti ammom, agbartek. Iso day ta, natulid ka di na oras. At ayamet, akin pagayatan, iti panakadisgrasya ka. Ingkogtar na ka siguro ajay nakaladawan iti ininom yung arak. Naut-ut dagiti sugat ko. Nagasgasan na kadagiti bat-bato iti dras. Suya takto pa iti arak dagita sugat mo. Imbaglaangan, tada nagpautang iti kwarta pagbayad iti ospital. Nagutangam. Ado a tao, ngam ada porsyento na. Iso nga inton agimbag ka, ikagumam abayadan. Saan ati aginom ti into na ram. Tala, wanin. Ikagumak ti agiremedyo iti pagbayad. Rumbang laang tano mabayag ka ang makabayad, umado ti utang mo. Nagrigat ka ti kastuyin. At bayad iti utang. Iso aliklikam ti arak, ta isagmak na ka. No maulit pa'y daytoy, makaamukan iti biyag mo. Di na kun ibibiyang. Parikutla ka na yung tititid mo. Apay ka di akanayon ka, masursuron kanyak. Masurunak, tano saan agapukin ka? Saan apimanaw ni Lolok? Papanan ka di ti doktora nga anak ko. Mapan kami ag medical mission iti agduduma barangay nanang. Kaasimat dagiti awan kwarta na amapan iti adayong ospital. Nasayat day tanga intuyang da. Tamakatulong kadagiti marigrigan. Inton adu ti matulungak. Mapanak to ije sa bali a pagilian nanang. Anak ko, nasken ka di pa'y amapan ka ijay?
Saan mo ka di akayat amapanak iti sabali a pagilian, nanang? Panagkunak, agbyag tamet, uray adda ka ditoy. Ado ti matulungam, no ditoy ti pagtrabahuam. Sa bagay matkit ni nanang. Nasaya at ti tumulong iti pada a tao, ngam ti agpabak na nga imot. Pudnot ako nam, anak ko. Natanon man ti kasangay mo, pare. Awan ka din ti plano mamangasawa. Maamakak pare. Amangan no agbisin tulaang ti pamilyak. Samay sa jak pa'y nasarakan ti kunkunada akapisi ti pusok. Iti damo mi tinagden na kini Cleofi. Kaslawan patingga ti ragsak mi. Nga mi di agrigat kamin, ay na, nalaos ababawi ti marikriknak. Siguro, oray ni Cleofe. Kastamot ti marikrik nana. Isu akanayon nga agniwat ako nam. Saan nga man nasaya ti masapa ang mga asawa? Naragragsak mo't lang ti biyag, no awan pa'y ti asawa. Pagkunamat. Una, tanuag bisindag iti ubing, ay na, parikot. No agsangit da, parikot. No agngiwat ni misis, parikot. Sana mabiibos a parikot. Esos, narigat gayam. Ay, magtawang pa asawa. Ay, no tarakan la kumaadingwen. Isublik idan. Ang tao damat ngamin. Si kakadidaytad, Lolo Dolfo? Nay, si kamait maestra. Nagranata mo dito'y tsindaan. Uwan nga rod, Lolo. Kumusta nga iti lugar yo? Nabayagan ajak napnapan ijay, manipod imalisak iti pagisuruan. Ay, uray siyak maestra. Pimanawak mo di jay. Tajak magustuhan ti ugalay jay asawa ti apukaw. Ha? Si katipimanaw? Idinto tabalay mo day jay, Lolo? No papanawak ida. Kasanuda nga ay. Ang masan arumba nga iso ti agari iti bukod mo abalay. Rumbang ka day nga agsubliaki jay maestra. Rombang laang, Lolo. Kukwam day jay. Nubastusan na ka. Pagtalawam, tapno saan amarwam. Imbag ta nagawid kan, Lolo. Mailiwak unayan kan ka. Mailiwak mo tayo niswa nagawid ak. Kumusta kayo, Lolo? Napanan nyo ka di. Iti balay, iti may sakabsat ko. Kumusta kayo matag? Ayan ti asawam. Ada di ta kwarto, Lolo. Agpapaimbag, takagapgapo na iti ospital. Nagsakit? Natinag iti deraas ta nabartag, Lolo. Ado ti sugat na. Barang pagnakman na daytan. Daytamot ti kunana, Lolo. Imbagak ngamin ang makamon iti biyag na. Numaulit pa'y ti pan nakadisgrasya na. Nabayag aditay na panijay lugar tayo. Kasano nga tan ti balay tayo ijay, mare? Uwan nga rod. Anya nga ta no mga latamot iti bakasyon ta. Tainta agpasyar ijay. Kitaan ta no anya tinagbambanagan ti balay tayo ijay. Wen alaman nga rod, mare. Kasta ti aramidan ta. Ay, amangan mo't no nagbalayan ng tinagdudo mga insekto. Intaman kit dingag payso. Pagpasyaran, kan agdalos tamutan ijay. Wen ay kunagayam ni Ami, ijay ti sumaruno apag misyonan da. Apag iso, intadalusan, tapno adamot pag naudan na inton mapanda ijay. Wen ay na, nabayag aditay pimasyar iti lugar tayo. Makita ni Ami dagiti sigod a kaadalan na ijay. Dagiti sigod ang nangikuskuspil kan kwa na. Ay sus, napuno iti sapot ti lawalawa iti unag ti balay. Madlaw lata, anabayag nga awan nagnaed. Anya nga tangaal daw tiyo umay daami kan dagiti kakadwa na ditoy. Inton umay samot ka no alawas, hanggang saan nakasigurado no anya nga aldaw. Sa bagay, inyo mandan sa kano kadagiti opisyalis dito iti maipapan iti medical mission. Amo siguro dagiti tattao no anya nga aldaw. Nalabit akasta,
Sige. Urayin talaangan ti awag ni Ami no kaano da nga umay ditoy. Juan, Mare. Hello, anak. Nakaawag ka mat. Kaano kayo nga umay ditoy kadagiti kakadwam? Inton Lunes ang nanang. Ado ka nung amin ti agurigor kan aguyak dita ko na ni Kapitan. Kasta ka di. Saan kami ngamin arimrimwar, tanagdaldalos kami. Nasa isayat no saan kayo pa'y arumrumwar, nanang. Apay ngay, anak ko. In kami kumagpasyar, tanakadalos kami matan. Amangan numaakaran kayo. At the outbreak kanu ti uyak kan gurigor dita. Isu aka sa pulan ti tattao ti medical team. Kasta ka di, anak ko? O sige, saan kami pa'y ngarod arumwar? Si Kama ti masabat ko, pare Conrad. Nagapwa. Ay na. Umayak ko may balayo. To may kawisan. At ay patrabaho nila kay Asyong. Sus, nuyak ka mat. Anya ti patrabaho na ya. Ipasimpana ka no ti pagyanan ti anak na. Agtrabaho ak. Tapno at gatang ko iti agas ko. Nakaroon tauyak mo Anya ti taltalyawon? Italang ang nakitak ang nakalukat ti tawa ti balay na kuribot. At dadanga ta. Malagik mo kadipay ni kuribot. Manon atawan tinapalabas. Ita kano tiyo umay dagiti do doktor ije pagadalan. Ita ka ni Dayjay? Wen kano, iso ti imbaga ti midwife ditoy. Kado anak ta ipanta ijay dagiti ubing. Aguyo ka nagurigor da. Alaman, taubak dagiti duang anak ta. Ubam ti inaudi. Amo ka din ni kumparem a Conrad ti iyo umay dagiti doktor? Amo na, mapanmot la Dayjay. Tagoy uyak mo. Imbaglakid di tada umay ditoy. Awan ngamin maigatang iti agas. Darasan tayo, tapno da tayo ti umuna atamin ti doktor. Di kagdanag, datayo ti nakauna. Asidagda ka di iti ayan ti pagyanan ti doktor? Impalista akong tinagandag iti anak ta. Ala, umasidag takit di iti ayanda. Takaduan ta ida, inton paayaban ti doktor ida. Awan ka di pa ti doktor? Atan, imunagan di ta pag-check-upan. O sige, orayan tayo nga rod nga awagan da tinagandag iti anak ta. Edwin Jr., umayan. Ni, inawagan ng ti doktora ti anak ta. Kaduantan iti asidag na. Sige, hinta ka roden. May ka na na. Da kayo? Anak yun ni Edwin Jr.? Si kakadiday ta ko. Ami? Nagkutong kamatan. Wan, siyak da ito eh. Anya ka di ti marikrik na ti anak yo? Agpaiso ka di dito eh? May saka na doktora? Awan imposible, basta nasa ti tao. Uray marigrigat kami. Ingkarkarigatan mi. Umay kan iho. Eksaminan ka. Kasla imposible da ito eh. Kasla jak mamati, Edwin. Wan karot. Doktora itan ni kuribot. Sika ka di dayta, Ami. Siksi ka matan. Kan pimintas ka. Anya ka di ti kakaskas na ang Conrad. Kasanwa nakaadal ka. Kan gagat. Abuyugan iti anos, Conrad. Imposible da ito eh. Sige. Umangas ka iti naunag, ta eksaminan ka. Marunawak iti bain, itay nakasango kami kani Ami. May sagaya man a doktora. Ura siya ka. Idi nakita ka.
Agay hatak mutan kan kuana. Ngem, ay, sa anak amay kari. Ay, Inkuskuspil tayo. Ngam isukat din tinagbaligi iti biyag. Ket, makunak, asan gayam anasaya at timang kuspil iti pada a tao. ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo ita alawas ana paulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 1 ken 2. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tada ito iti maiparbeng nga aramiden nyo. Dayawam da amam ken inam, kunati umuna abilin, anapakuyugan iti kari. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Uurak tupay na ito yung balay. Anya, manong? Anya di bagbagan? Urak na ito yung balay, kunak. Malas kayo iti biyag ko. Apay man na nakasta ti bagbagan. Malas kayo nga ron iti panagbiag ko. Ay, si kakit di mat. Awan pa'y maitultulong mo di ti balay. Day talagin inom ti ar-aramidam. Ita kasta ti ibagam. Ay, ipulong ka kadananang kantatang. Ingkay pulo ka. Puro kay amin malas. O, kita umban lakay. Nagbiit nga imado dagiti manok at arakanta. Ngun nga raw bakit. Piyak lang dagito'y ide. Ang amita ay nagdadakal kung naglulok magdan. Laukam iti fades dagiti ipakan mo. Tapno na biit na Nanang! lumaka. Tatang! Ay, kas di mo't ti bagbagan ni manong. Napay manan. Anya man ti bagbagan na. Puuran na kano day ti balay. Malas tayo kanong amin iti biyag na. Anya? Ay, marurun manan Tasan mi nga inikan iti kwarta. Dumaw dawat nga benkay. Ngam awan maited mi a kwarta ken kuana. Ay un gayam dig na. Ingkan tuman gayam alaan ti pensyon may. Apay ko mga min nga ikanyo iti kwarta ni manong kat artet mat. Igatang nan tumat lang iti arak. Iso nga rod a binagbagaan mi pay. Iso anak kaungat. Kenday jay rimuar. Nakamamak mo tikas di nga ibagbagana, nanang. Kasanungay no paisun na. Pare, anya nga ron ti aramidon tayo dito pag-istambayan tayo. Nga tayo latan. Ay, awan nga rod kwartak nga igatang iti isyat tayo. Kunak man, no dumawat ka kadananang kantatang mo. Marurudak. Awan kanot kwartada. Imposible nga awan. Kat no agpinpensyon da. Nagimot nga rod dagi dya alakay kan bakit. Ay, aguray taa iti sabali abarkada. Tabarang adda kwartada. Sabay matitirik na no jak makasyat. Napudot ti ulok sika. Ay naalakay. Awan madlaangan ni Baldo. Manon nga aldaw asana nagaw-awid. Ay kat, barang nagawid ay dyan ti pamilya na. Gata. Kano kanayon da nga agapay ti asawa na. Gapo iti kinaartek na. Di nan sapay suportaran dagiti anak da kaniliya. Kasano ama suportaran na. Kat dagiti matbisyo na ti paggasgastusan na. Bakit? Isungsamat day tamagmag na nga agdiwar-diwar. Ay, isungag paisaw. Ingkas abdaon, tama nga numatwang kat maito pati ulo na. Sige. Ay, baldaw. Ay nabartak ka manan.
Ang bibiyang mo, alak-lakayan. Nay. Inayadam ti magna. Ang mga numail padugmam ka. Mala, kumpat ka kanya ka. Kayat. Nay. Apay ngay durun na ka. Adaywan na, nay. Eh, Adaywan na. Dito yung matan semento tinagturugan ni Baldo, lakay. ang mga nuag sakit. Naglamis day ta simento. Ay, katibag katan Kat no nagdagsan. Ay, duwata nga rod amang bagkat. Sige, di ta ka ulo. Ay. Tay jayak saka. Ang bilang ak iti talaw. May isa. Dua. Talo. Ay, nadagsan na. Ay, ka ba? Atay, anay ko, anay. Apay nga ni batam. Ay, nakapsot nga rod iba ko namang bagkat. Ay, apan talatan day tinagturugan na. Tanay, saan tamot ang mabagkat? Sige. Ingka nga rod mangalan iti ap-ap ta. Ewan lakay. Kan mangala ka iti danom. Tabanyusan ta. Tapno mausawan na dagos. Asino day tinakaida dito semento? Ha? Ni Manong Baldo? Apa yung nagpromote ti rupa kan bagina? Ay, binanyusan mi kan ni tatagmaw. Pinulbusak, tapno mausawan. Apay, nabartak manan anagawid? Ay, pirmi abartak na. Ay na, damdamagan ni bakit na itay, tanasabat ko. Di kano itod na asustento kadakwada. Awan kanon balon dagiti anak dama pa ni Jeskwilaan. Ay, kasi damot dagita nga ubeng. Saan kanumot nga minang nga agaw-awid ni Manong Baldo? Binaybayan nan samot tan ti pamilya na. Ay, bayam, tainton mausawan. Kasarita may kan ni tatang mau. Sige, di tana pa lang arod simento maturog. Total, adamot ap-ap na. Inak iluto day ti ginatang ko apang malaman tayo. Mawan, anak ka. Apay, saan pa'y anak ka rin ni Manong Muabal daw? Saan pa'y matatang? Ririingak itay, inong tanak pa'y. Umuna tayo na amangan, tamasapa tayo amaturog. Makaamon to matan ani Baldo inton agreeng. Wenanang, adumot kit di daytoy si daan amabati kan kuana Tatang, nanang, mangmangag ka di dayjay? Anya dayjay? Awan mo't mangag ka. Adag kikyak amanok di tarwar. Agsisinipit dan sa manan Yakar ko maninton bigat tay kawitan. Isukat ti mang sip-sipit ka dagiti upa. Ni, adaman na nangag ko. Saan nga tanga? Nganya. Amangan no adamot mang tiltilew, nanang. Kat no nakakulong da. Kan adada brown ni kan blaki ijay ruwar. No adamang takaw ka dagiti manok. Taulan da Ni pa'y blaki matikunam. Kumagat day jay nga aso. Lakay, awan mo tan ni Baldo dito'y nagturugan na. Narikna na siguro anak kay day jay simento. Iso nga'y makar. Kahit imbakaran na nga'y. Madala ang ditaday ta. Intakat maturugan. Kano saan pa'y anangan? Ay, danag muna ya. Mapantulat tamangan ije kusina. Intakat maturugan. Tanay, rabi una yan. Kunak mo saan kan nga umay, pare? Kasano jak umay ket adda awit ko apulutan. Duwan sa jay tinilaw mo ang manok Nagulukmig pa ya. Bilibak at talaga kan ka, pare Baldo. Parchen nyo na. Ay katuna, parchen min. Ang asino nga iti akin manok kadagita? Natatang kinanang ko. No sandak nga ikan iti kwarta paggatang ko iti arak. Ibusag ka nag iti taraken da. Nay, apay ngay, lakay. Kasla kurang mat dagita manok. Bilbilangak nga road. Kasla kurang iti dua. Awan jay upa analukmag. Kanangisit ti saka na. Kanjay may sa akawitan. Awan. Pudno jay imbaga ni digna. Adda nang tilew idirabi ay. Ay unay matan. Datapay matitinakawan da. Ay asino ngay nga tatinang takaw kadagiti manok ta.
ta. Ay, awan konsensyada. Nagmadikat nga ugalin dayta. Tatang, nanang, ni Manong Baldo, nakaturog iji-igid ti kalsada. Anya? Ay, intayo kitaan. Ay, ang mga numadalisan. Ay, hintayo na. Pagtitinulungan tayon nga yawid. Sampay mapanak ko man nagtrabaho. Ay. Awan mat sa bali ang maayaban tayo amang yawid. Apay nga minakasta ti arami day tatao. Agbartek iti kasta unay. Paturayan na saan ang makaawid, gapo iti kinabartek na. Hindi na ko mong bibiyangan. Aday, wanda na. Ay, hindi mo iwalin ni nanang mo Taban-banyusan na ka. Tapno mausawan ka. Ay, nagkuna nga banyusan da. Ay, apay, hindi mo amaw. Nakaturog ka iji-igid te kalsada. Gapo iti nakaro abartak maw. Adapay man ako, tatang. Adapay. Tapay. Inak mo na mang tiliw iti pulutanan may. Anya? Sika, tinang tiliw ka dagiti mapukpukaw amanok may kaninanang maw. Di da gayam ikan iti kwartak. Ay, nangag mo lakay. Isugayam tinangala ka dagiti manukta. Unay ka matan baraw ka. Amaw, apan padaklan mi dagijay kaninanang mo. Taimbagla si daan tayo. Tawan nga rod ti maigatang iti karne. Hingkakid din tinilew nga impapulutan ka dagiti barkadam. Tarakan kayo manin na. Happy problema dahil Ay, Baldaw. Di mon sapay sarsarungkaran ti pamilyam. Kasanon ti panagbiag dagiti agiinam. Ken, dito'y kamatla balayag. At damat balayo iti pamilyam Kaya ti jay. Ta puro da problema. Imbag dito ita mangan lati aramidak. Awan problema. Ay, manditi kasta, Baldo. Sikat ti ama iti pagtaangan. Rumbang asikat ti agtrabaho para iti pamilyam. Adula amin ita nga ipagbagayaw. Ay, Kasan daw dagiti anak yaw. Dadakil dan. Baka mo dan iti biyagda. ay, sakit at talaga iti ulaw dayjay Baldo. Ay, wen nga road lakay. Masyanak iti pamilya na abinaybayan na. San na bale, mapan kuntuman ida bisitain. Tamang terdak iti basit at tulong kadakwada. Ay, konsumisyon na talaga ni Baldaw. Ay, ni matdig na day ta si Mang Pait. Naala na nga tanjay pensyon ta. Ay na, nagatidog ti pila iti pagalaan iti pensyon nyo, tatang, nanang. Kahit naalam mo't laang. Ato iti pensyon nyo, tatang. Dahito mo ti kwartam, nanang. Ay, adan igatang ta iti agas ken gatas ta, lakay. Daytoy mat naalak a pensyon ko. Mapan ko itid atulong iti pamilya ni Baldo. Da kayo pa iti mangtad iti tulong. Imbes aday di apadre di pamilya ti mapan agtrabaho para kadakwada. Amom lang nga rudan, ti kinay responsable na. Napanan na nga tamanan ngay. Ay, huwag gayam, nanang, tatang. Bantayan nyo, dagiti tarakan nyo ang manok. Tamang ano, ibusan nan nga ipapulutan ka dagiti babarkada na. Nasukatan matla ang dagiti manok nga impapulutan ni Baldo ka dagiti barkada na, lakay. Nagbiit adi makil dagiti piyak. Ay, ikantan iti kandado na iti kulungan da. Tapno saan manen at iliwan ni Baldaw. Day tamat nga rod ti pampanunutak. Narigatan no ibusen na nga ipapulutan ka dagiti barkada na. Bakit? Nimot Baldo jay rimwar di tabalay. Agap apurapi manaw. Ay, yaman nga tantinapan na inlibas ngayon nala. Bakit? Tay pensyon ta. Ay, wow, sapa imparabaw ko laang iti cabinet. Agiinom tayo manan ano kasta, pare Baldo.
Manaw botilya to'y ara ka ginatang ko naman. Nangalaam nga iti kwartam nga inggatang mo, pare. Di yun problemahan tayo ta. Basta giinom tayo ka de. Uy, nasiglat ka talaga, pare Baldo. Nasiglat ka nga agbirok iti kwarta a pag-inom tayo. Bilib kamin kan ka, pare Baldo. Sika talaga, ti kanayo na bida. Sakit ti ulo ka. Dan sa pa na bating arak di ti pagik. Ne, sa di nun ti pagnan nga gawin din. Para daan sa amat da ito en ka. Nagano ti estudyante nga uray ti lugan. Ay sus, nayaw awanak san. Ew, ala, naggangot na itatao, nagbangsit. Nabangsita ka na. Umadayong ka man dito isikalakay. Ne, si kanimi ka anak ko. Apaya kasta ti panagsasaom kanya. Katsak ni tatang mo. Awan ti tatang ko nga irresponsable. Mamarta, kandi na amo asuportaran ti pamilya na. Anya? Tatang mo dayta, Mika? Binaybayan na kami dayta atao. Tamas pinili na dagiti barkada na. Kasta ti ama. Ha, jak bigbigan nga ama dayta. Anak ko, di na kumambot pagsasawan iti kasta. Di ka umasidag kanya. Kagurgura da ka. Amin kami nga agkakabsat. Binaybayan na kami. Iso akagurgura da ka. Aglugan tayo, Mika. Mala daw tayo sa school. Anak ko. Ay, una yan. Anyan da ito yan naaramid ko iti pamilya. Tay kunada nga rodain Baldo. Saan mo nga ikan iti sakit tinakam dagiti naganak mo? Tapno saan tumat nga iparik na dagiti agbalin nga anak mo? Dagiti impalakam mo arigat kadagiti naganak mo. Balasang gaya man, jay inauna nga anak mi ni bakay, tatang. Ay, gaputa day talag barbartag ti aramidam. Di mon amo, adadakulan dagiti anak mo. Nagsakit, tatang. Nagsakit ang pagsasawan na ka ti anak mo. Iti, nagsasakit na balikas. Ay, kasta kami mat kaninanang mo. Kasta mat ti marikrik nami. Tunggal pagsasawan na kami. Pakawanan da kumatatang. Tunggal takawom dagiti tarakan mi amanaok. Nasakit tinakam ko. Nagadugayam ti basol ko, tatang. Isublim dyan inalam apinsyon may kaninanang mo. Uwan, tatang. Agbiro kak iti trabaho. Kat bayadak dagiti nalala kada kayo. Agtrabaho ak. Tapno makasubliak iti pamilyak. Ti padre di pamilya, di na kumabaybayan ti pamilya na. Agbalin ko responsable nga ama, tapno ipagpanakkel to dagiti anak na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.